iti tunggal pitik ki puso. Ada guru-uray nga istorya. Welcome iti detay programa tayo. At tunggal anasaas iti ayat, ket addaan iti istorya. Ken tunggal istorya, ket addaan kay papanan. Agsaganakan ta dagiti sumarunong laing kamangigan, ket mabalinda ituyen iti sapsapulen masungbat, kadagiti kabukbukudam apakasaritaan. Ket testiman iti pangirugyan tayo, iti daytoy nga istorya. Saan ka di apod no ti kunak ha, Patrick? Agdamanin sa bali a babae a kinakuyog mo iti kalman? Anya ka ayaw, Wendy. Kanayo na makiap-apa ka kanyak. Saan ta anaragsak iti relasyon ta? Saan ka gayam anaragsak? Nakadi sa bali amang parparagsakan ka? Di kayat ko asawan. Awan man lang tila ilong kanyak. Mabalin ka di abaliyom ti ugalim. No talaga nga ayatan na. Awatan no anya ti kababalin ko. Awan tinaskan abaliwa. Ngam ka po iti dayta nga ugalim, Wendy. Kanayon tangagap apa. Agselselos ka nga awan tiga puna. Si kalaang ti ay ayatak. Saan ko amarik na? Adda ajak marik na ti panangipatag mo kanyak. Anya ti kunam? Tinungpanak, Wendy. Agram kalaunayan amang tungtong pa kanyak. Kat! Anya ti kayat mo asawan, ha? Makisina kan kanyak? No agtong palti panagsina daytoy a panagsubsubang tawin. Awan ti sa bali ang mapabasol no saan asika. Kat daytoy ti tandaanam. Saan nakamabaling na isina? Kat nuwatamag ko nga sa bali a babae iti biyag mo. Sigurado kan ka. Saan nakapakairanutan? Natangsit kalaunay, Wendy. Saan nak kumaapang taan? Di ta ka manlangat! Mapit lang! Agsari tatabay! Masapol alolawagan ta daytoy. Ay. Saan na kun nga intal-talak? Anya ka diti mapaspasamakin ka. Apa yan nagpupungto tam di katulong? Uray lang napabot nga niti panangbog ka umuking kuhan. No saan ka anay gawid? Tinungpampay. Gapo iti day kaya Patrick. Ay, nagsubang kayo manon. Anya ayati sa nyo ang nagkinaawatan. Saan ka nagparang iti nagtulagan medical man? Ang dalaki di sa bali a babae iti biyag na. Amang nga nuadamad na kakumikuman na. Awatem kumatikas sa di kain ayat mo. Saan ati trabaho na iti opisina dati napanan na papa? Inawis ka no dagiti barkada na. Oh, dagiti mo talaga yung barkada na. At babae ka dagiti barkada na. Anya ti amok. Naadap ka launay win naman nagipapan. Nasingpat ni Patrick. Nalaing nga uminom ng agpaiso. Ngamgagangay dayta iti lalaki. Kaya't ko kumanaliklikan da ginom. Ngamgapokin ni Wendy. Natangsit unay kanyak. Naimbagtasan ko at tutupan ti panangtungpa na kanyak. Idi pa'y lang kayan ayat nag. Patrick? Anya ka di manan ti problema? Aging inom ka manan? Jamila. Agyaman nagtanauray ka matlaang. Ay, naimbagkin ka. Tanasaya at kagayam. Ngam tinobyak. Kanayon naknapapaan. Anya ka di tinapasama kada kayo? Nagapa kami. Saan natuloy ti panagkita mi iti kalman? Tanagawis na kiti barkadak. Basol mo mat ngamin. Apay napatpatag dagiti barkadam. Nasyak tinobyam. Talaga maluksawag. Ay, agselselos. Ure awan kinapudno na. Sa, tinungpanak pa'y. Anya? Niliberato ti umawawag. Uy, so da ito eh. May panggap nga tayo ti pagtultulagan may negosyo ti pagkana. Hello? Awawagag ni Patrick. Saan nakasungsungbatan ay da? Kunak no may panggap iti pagtultulagan ta negosyo ti mawagam. Saan pa asimbangpet? Apay ka de? Agpupungtot ni Wendy asimbangpad. Nagapata ka numanan kini Patrick.
Kanayon lang nga apada. Kasaritak to ni Patrick inton makasangpet. Sige, paliwag tong nga ti umawag. Kuno umayak to lang ta na opisina, minton bigat. O sige, kasta pa'y nga ro. Apaya da kayo ti nangilukat iti Rida, mama. Naimbag kasi mangpet kan Patrick. Nabartet ka manen? Isa ka na, yun nga agapa kayo kini Wendy, kaputa kasta ka. Kaputa bisyo. Kabaliktad ti imbagayo, mama. Ni Wendy, tiga po na nagbarbar ka. Agselselos ngawan pamanaknak na. Tinungpanak pa'y. Anya? Kat dito ti pagsakitan tinakam ko, mama. Saan akasta ti inararapaap ko nga ugali ti kaayan ayat ko. Kat, anya ti kayat mo sa uniti dayta? Ibagbagakan kan. Saan mo ang mabalin nga isina ni Wendy? Mama, inton bigatan nga sarita tayo. Inak maturogan. Gan bagbagan nyo man ni Wendy. Baliwan na ti ugali na. No kayat nagpaot ti relasyon ba. Nagsakit ti ulok. Dahito iti kagurak no masobra ti aginom. Saan akabag lang ti bagik? Ay, ngumgapo kin ni Wendy. Imbis anaragsak kami iti ayan ayat mi. Kanayon anaragsan ti barokong ko. Ay ayatak ni Wendy. Nga magduha-duhaat. No ay ayatan nakpat. Kaputa saan ko amarik na. Patrick! Aglinkan! Umangon. Bigat gaya man. Kasla maulaw ak abumangon. Oh. Dandanin alas 7. Nalpas ka kuman ang namigat ita nga oras. Nakadigo sa kumapayan. Nadagsan ti bagik, mama. Makamu kayo pa'y langit yung opisina. Umayak to ijay no. Madamdama. Gapo kini Wendy, mama. Saan mo papasulin ti Nobyam? Tabasol mo matlaan. Mama, siyak ti anak yo. Kat, kayat mo si Kati kanunungak? Pada ka babae ni Wendy, Patrick. Siyak ti kang runaan ang makalaban mo. No, isinam, gapo, iti babae. Wendy, naimbag ta nakapasyar ka dito opisina. Nabayagan na saan taan nakapagsarita. Kanayon kayo magnamin ama kumikum iti negosyo. Agpada kayo launay kini papa. Kasta talaga tibiyag ti negosyante. Agmay sa kayo matiti opisina yo. Apay ni Patrick. Naparte kasi mangpati ti Rabi eh. Indon al-al daw ka nung umay dito eh. Talaga day di alalaki. Kalpasan ti panang panaw ko kankwana iti Rabi. Napan nang ginom. Imawag nga ron ni Liberato iti Rabi eh. Sinapol na ni Patrick ta saan na maawagan. Saan pa'y mat ngamin na si mangpot? Anya? Apay ka no? Ang mga ano kaya't nakasarita may papaniti panagapay oh. Danunag ti Patrick iti balay nyo. Tiyak makan-anos nga ngururay. Ang mga no saan nga umay diti opisina. Ay no, talaga di alalaki. Ang mga no adakadwa na anaginom iti Rabi. Oh, nakaawag ka man Patrick. Kumusta kan? Kalkalpas ko namigat, Jamela. Nagsupliak mo tila nagidda. Maulawak. Nasakit ti ulok. Nabartakat namin ni Rabi. Day takot ngamin. Isardeng mo kumanda ginom. Ang mga na makaalakay ti sakit mo. Naimbag ka pa eh. Gayong kalaan. Yung isak sakit na. Idinto ta ni Wendy. Saan napulos? Saan na kumamat nga idildilig itinubyam? Kan may sano maamon day ta ni Wendy. Tsak lakit di kaya tasyak ti makagapoy ti saan yung apag kinaawatan. Saan ko akayat ang may ramraman ka, Jamila? Diyak kahit ang mapukaw ka agayong. Gaputa ka sa pulan ka. Ha? Mabit lang, Jamila. At alabit aramidag. Basta pa'y. Bye. Bye. Naimbag lakit din ta saan nakapagimunan ni Wendy. Sa bagay, amo na matkit di ngagayam kami langkin ni Patri. Kan siguro. Gaputa na pimpintas ngam siya. Kan may sa.
Nakurapayak lang. Nasakit ti ulok. Iso madamdama pa ya sumre ka kiti opisina. Day tati maghanap mo. Napatpatid nga ng tiarak ng Pangasim. Diyak kayat nga aga pa ta. Talaga nga agapat na. No maamuang adda babae a kinasangom anaginom idirabi eh. Ay, Oh, apay asaan ka makasao, Patrick? Puno ti kunak saan ka di? numapanak na kam nga adda sa bali ang nobyak. Nawaya ka amang isina kanyak. Anya ti kunak. Dahito iti tandaanam. Awan ti sabalin a babae adumtang itibiyag mo. Siyaklaan! Maawatan! Maasya na kini Patrick. Kanayon da nga agapay tinobya na. Basol na matlaag. Nalupoy tinakam na. Kaslasaan ang lalaki. At dalabas si tasanda pa nagkinawatan. Agbardagan? Imbis ko maarisotan na ti problema da nga gayan ayat. Taamangan no anya ti ibunga ti aramidan na. Nagsaruno kayo lang edimtang kini Wendy Liberato. Nakadanon siguro ita ni Balay. Kunak numadanon ko dito eh. Sanon samot na mayulo ti manang tulong na kengka amang tarawid-wid iti kumpanya. Day ti babalawo kiti anak ko. Napatpatag ti panagbisyo na. Masirib ni Patrick. Nakarangrang ayon ti negosyo. Kayat kong isuti kadwa mamang tarawid-wid iti pagsugpunan ta negosyo. Nasayat launa inuman na yun ang ti pakakumikuman na. Katawanan ti panawin ng agbisyo. Yakmat na danon. Awagak tulangan into nadan dito opisina. Uray syakton ti mga wagkan ka, Liberato. Agyaman na. San lang nga negosyo ti pagsaritaan ta. Ngam kayat ko a pagsaritaan ta ti mapaspasamak kadakwada ken Wendy. Nagdiretso akon dito yung restaurant na nagtulagan tayo a pagkitaan itay inawagan dak Sir Liberato. Kalpasan ti panagsarita tayo, mapanak iti opisina. No, mabalin. Papalagan ti awag mo kaniyak. Takas tantumot lang ti pagtungpalan na. Malaksit no sa mga kapkap ni kanti anak ko. Ha? Papa? Oh, agyaman ak Patrick. Adda kayang pagsugpunan nyo ang negosyo kini mama? Kasta ngagbayso. Naibagakon kini Aida si katikayat ko akadwak amang tarawidwid iti kumpanya. Awan ti problema iti dayta, sir. Papa, agyaman na kiti pa nagtalakyo kanyak. Masirib ka, Patrick. Ngam no dadumakat maag ka. Ha? Anya ti kayat yung asawon iti dayta? Ambo ka masahir ka iti dayto yung imbaga. Naluplupoy pa itinakam mo ngam ni Wendy. Idinto alalaki ka. Sana ti arak ti mang solbar iti problema yo. Abay asan kayong agsarita na imbag? Agyaman na kiti dayta patigmaan nyo kanyak. Saan ko akanunungan ni Wendy? Kanayon ko abagbagan. Katagyaman aktasan mo matatutuban. Ay ayatok unay ni Wendy, papa. Saan nala amarik na dayta? Maragsa ka na kamakanggag iti dayta, Patrick. Nasingpot ka unay. Nga masapol nga daramidam. Saan nga arak ti pagkamangam. Nasayaat na nagsarita kayo ken Liberato. Agnakam kamat nga tahan, Patrick. Nangrik na kiti imbaga na kanyak, mama. Akwak, masiribak. Ngam nalupuyak. Ngam agyaman na. Tasaan na kanunungan ni Wendy. Anya? Nasaya at tipan nakisarita na kanyak. Saan akas kada kayo, mama? Uray bidot ni Wendy. Isupay lang ti kanunungan nyo. Katanya ti kayat mo asawa ni Tidayta. Saan kayo kumang agungat? Maawatan dak kumamot, mama. Apay nga man na di mo pala ibaw ing direk nam iti sa bali Rexon. Sa anak ama ikarikan ka. Baknang kayo, nakurapayak lang. Awan nobyok.
Ha? O sige, makipagkita kan ka. Ngam saan na kahit asawan, nga ikan kamatan itinamnama, ha? Apay ko magselos ka kini Patrick. Awan mo ti makagapong agselos ka kan kuana. Rexon, agpada kayo lang agayam di pangibilbilangag. O sige, natalaga tinakam ko asumurot iti pangawisan nyo kanyak. Wan, gaputan na talaga tiriknak asaan nak agundawayan. O sige nga Rodan ha. Okay, bye. Nasaya at kinasarita yun ni Patrick, Papa. Padasan natin mang loko kanya. Kalpasan, di pa nakisarita ka ni Patrick. Si Kamo ti saruno kakasarita. Natangsit ka launay, itinubyom. Amoy ang matan no siya ti makapungtot. Bana ka di rumbang. Kasanong tulangan ito nagasawa kayon. Agbalbaliw ka kuman. Ni Papamat. Kanunungan nak ni Mama Aida sa kalpasan na. Amam mo ka. Saan ko akanulungan ti madi nga aramid mo? Basta, agawid akon. Nagtulag kami kini Mama Aida nga kita kami intun madamdama. Bagay ka na kayo day taabado yung Mama. Napaubingan na kayo. Ang nanginan samat launa. Saan ang napatit kanyak ti bayad na, Windy? Saan ka mo ta maisuot ti kwartak? Sa bagay, pudnot ako nayo. Uray, tanarang ay tinegosyo yo. Amok tayo kaya babae. Kasla ni Patrick, kinakuyog na. Ayan na. Panawan kayo pa dito, Mama. Amok si ka babae. Kaduam ni Patrick, saan ka di? Ayan na. Ha? Wendy? Saan ni Patrick na ichay? Ni Rexon? Amok na agayam kayo itinubyok, Jamila. Agkit-kita kayo ka di? Eh, kwa, nabayagan na saan kami nagkita? Rabang laang, adamat kayam kasinsinnarak mo alalaki. Iso ka di dayjay ni Rexon. Napagpitudak ka ni Patrick, tagkakaingas da. Aday pagpakahasikan ka. Saan nagkumapagimunan, Wendy? Apay kumangamin ang pagimunan ka, Jamila. Sino ka kuma? Alangan nga isukat na, itinaalas nga mitisyak. Jamila. Oo, si kamat kayam. Ti amok idikat. Ararman na ka ni Patrick? Sana ka may karikin ni Patrick. Kan agayam kami lang nga talaga. Ngam dayjay Erexon. Pagtatak ko ng tabak na. Ambisyosa ka talaga niya. Ha? Umaykan, Wendy. Anong samkit din nakasarsarita rin ta babae? Umaykan. Umaykan. Talaga ang mata pobre ni Nana Aida. Tagibasitan na klaunay. Naimbaglaan niya paiso. Tasana nagaram kanyak ni Patrick. Nakarkaro ko ma ang mayrorumanak. San mo isudat ipagparikotak? Api nga mila nakita dak dito eh. Ay, imanugutak la ko maitayan nga itulodnak ni Rexon. Saan kami kuma nagkikita kada Wendy? Magagaran ka din para iti sumaruno at twist iti istorya tayo. Ngem, sakbay nga ituloy tayo. Di mo kumaipanubos ang malabsanan da ka dagiti sumaruno pa nga episode. Isu nga, ag-subscribe ka anta ang mga may panggapkeng kan, iti sumaruno ngayon kami patangatang. Dimtong kayo gayaman kin ni Mama, Wendy. Nagato na ginatgatang niyo. Sige ha, agsarsalita kayo pailaan tayo nakagsukat. Mama? Saan nyo kami nga istoryahan kan Kuana? Di pa nagkikita tayo kada Jamila Jemon? Anya? Ay, nagado ang mabalin ko ang makita. Dayjay pala mamirmiraot mo't ababae. Sige. Kan amom ka di, Patrick? At ang kinasinarak na Jemol agwapo kan bak ng alalaki. Rexon, tinagan na. Ni Rexon. Amom ka di Dayjay, Rexon? Masansa na makitkita kiti tarip nung mi negosyante. Babak nang da. Takadimat negosyante asa nabak na. Si Kamat. Ang nasikap Dayjay ababae Taypay anak tibak nang ipinili na. Naimbang tasan mga inaran at di nakakumat tinutupad.
Oh, saan ka ngayon uray tayan ta mabisina klaunay? Amo ka ng rabi kayon kini Aida. Saan nga iti mo tinanganan mi papa? Ije balay ta. Kaslagaron agasawa kaming kini Patrick. Apay nga minasan kayo pa'y lang agasawa minagkasal. Saan pa nakasagana iti dayta papa? Nasaysaya at tikas to itapno nawaya ang mga ramid iti kayat ko. Apay nga ron na nakasilsilosa ka. Kat, anya ti kayat yu papa? Saan ko nga ipalubos nga anda sa bali a babae iti biyak ni Patrick? Tapno saan kayo nga agapa? Agtalag ka itinubium. Madi, tinatalag papa. Ha? Ad-ada akong dawayan na ka. Nung maamak asaan lang asyak ti babae iti biyak ni Patrick. Gubat ti mapasamak. Nakaawag ka mat Patrick? Ada ka di problema? Saan na ka nabarte kita? Kan saan kami matanagapakin ni Wendy? Nasayaan lang hunay. Kanain ko mga kasta. Aywan kayam, nagkikita kami kada Wendy kan mamang mo ijamol. Juan, na istorya ni Wendy kanyak. Nagsarak kayo kin ni Rexon? Anya? Nobyum ka din ni Rexon? Saan? Ang awan mo't dakas na nasumurotakan ko na. Tsak kamin kahit panunutan na aliklik-likak. Tama nga nabastusan nag. Jamela, denggan nak. Liklikam ni Rexon. Ang apay? Apay kas tama tanti bagbagam. Urekla na bang aral na nakatikos? Patrick? Sika? Naimbag abigat mo, Jamela. Jack naman nga umay ka na sapa. Mabit lang Ay na, nakababain pa'y kan ka. Jack namin amo nga daka. Namat ka na. Agyaman ako tita ito akapena na asan. Imat namin nanang. Apayasan nang imbaga nga ni Patrick. Nakababay ni iti pan nakakita ni Patrick kanya kiti kasto langak. Nakabida nga klangit itwalya. Sa bagay, kaslawan anyaman na matkitdikin ni Patrick. Talaga ang nagpintas ti gayam ko. Aywan gayam. Flowers con chocolate para kan ka. Ha? Patrick, apaya sagutan na kiti sabong kan chocolate. Pagkadkadam ka di, tinanong mo asagot ko kan ka. Come on, awan sa bali akay papananday toy. Rumbang asagutak tikas kan ka, anapod no agayam. Kanayon nga da itisibay ko. No ada problemak. Agyaman na ka. Mga numaaman ni Wendy da ito Aglalo kat nagulbudakan ko anay di kalman. Imbaga ka nabayagan na santa nagkita. Imbagam ko malatang aminan tipod no? Diyak namin kaya tapagimunan na. Saan ko masyak tiga po nga agapa kayo? Ang mga nulaisan na klaang ni mamang mo. Pasensya ka lang kuman kadakwada. Kidawag. Saan ka nga umibot kanyak agayam mo? Namnamaam day ta. Kang runaan nga imayak. Ni Rexon. Ha? Ulitak. Liklikam day di alalaki. Diyak kaya't amay sagmak ka. Diyak maawatan di kaya't mo asawan. No talaga agayam nak. Patgam kumaday ito akid daw ko. Sige. Agpambarak lang nga nawisan na ngagpasyar. Awan ka po nang agkuyog kayo. Tasaan kayo mat nga agnobyo? Nay. Ni Wendy yung mawawag. Hello. Mga nadyak makaumay dita opisina itangal daw papa. Adagi ti balay ti may sa barkada. Kat makaadayo kami ngagpasya. Kanayon ti pa nagbalog mo. Ipasnak mo kumati bang tulong kanya kaya opisina. Italaan papa. Kasapulat nagaliwaksay. Ngam big bigat. Si kaman lang di makam mo.
Amo ka di dito ni Patrick? Awan ka po na pakadaakan kwa na papa. Na, sakit na kasilsilosa ka. Kalpasan na, di mo ibibiyang inikabkabilangan tinubyam. Napapahan saan ko akasakulat ni panagungungit yun? Saan ka ngungungtan? Bagbagang kalaang. Kan saan ka bagbagan? Nusto teraramidam. Ang muktar aramidag papa. Na, Ang numaamot nga da sa bali a babae itibiyak ni Patrick. Agalwat kanyak. Dayta ti paglaingam. Ha? Agayan ayat kayo bailaan. Anyan tulangan, wag asawa kayo. Sige papa. Siya, salbag nga ubigan. Dayto tiyak kayo kang wana. Saan nakadengdenggan? Naimbaglaan. Tada akong dito yung opisina sa kbaya dimtang ni mama. Saan ang mabalin ang maamman na no sa dino ti pagpapanag? Patrick, amom ka di nga danang ko reklamo dagiti empleyado. Kaya't da ka no may nga to ti sweldo da. Nabayagan nga amok data problema da mama. Karbangan dati agreklamo. Ang adadalag pa ilang ti amin. Nangaton ti sweldo da, Patrick. Ang agtultuloy ang umingi na ti gasolina. Kat sumursurot ang umina amin ang magatgatang. Ultimo, sardinas kat sana na makanaya si daan ti uray basit la pamilya. Awan bibiyang ko iti dayta, Patrick. Ay, talaga ani mama. Ti bagi na la tinapatagkan kwa na. Nagkariyakin ni Patrick aliklikak ni Retson. Tsak mawatan. No apay pawilan na kamakilangan kadagiti lalaki. Iti dayto atawin ko. Adda kumamatan nobyo. Tsak la maibaga aliklikan ni kumamatan nga agkita. Tama nga no niya tiramidan ni Wendy na maamuan na daytoy. Lib, when? Libwen. Libwen pa. Naimbag tasimbang badkan. Itay pa nga gururay ni Patrick. Milagro ah. Nagdang kami napatag ang nagsaritaan mi. So ngay nawis ko dito yung balay. Sige, panawang kayo bay. Nakitak no asino tinangitulnagkan ka, Wendy. Uwan, lalaki. Di mo ibaga nga agimon ka. No da karbangam ngagselos. Kasta akmat. Yun, saan mo pa nga impakada ti papanam? Siyak lang kadakarbangan ng agselos maawatam. Akan apay, mabuteng ka ama pukaw nak? Ay, jak kayat nga agapat ha. Saan ta nga agapa? No saan asikatiga-puna, Patrick? Oh, nagrabi ikan ngay may dito balay. Ay na, nakainom ka manan? Ada ka di manan parikot mo? Awagan ka itay, Jamila. Saan nakamat asungsung batan? Madama nga di pa nagsarsarita may kini Mrs. Rabara, Patrick. Imakara ko niti trabaho. Kat saan tanton ang makapagkita pa eh. Uray, kadi awagan ka? Saanan ang mabalin? No, makasangpot akon. Mabalin. Nang kabayatan nga daki ti trabaho, saan ka masungbatan? Jak kuman aginom, Jamila. Nagsubang kami manan kin ni Wendy. Anya? Nakaimimon. Idinto nga at dalalaki anang itulnog kin ko ana. Kat, naginom ka manan itinasangar. Ay na, Patrick, talaga ka di akas takalatan. Nalupoy ka. Pasit labanag, ang bartag kan. Lading hitak. Sige. Mapanak nga rodan. Mabit lang. Ah, Abay ngagpakada kan. Nasair ko ka di tiriknam. Pudno mati ko nam. Nalupoy tinakom ko. Saan ka kagura? Kan amok pampanunutom ti pagimbagak. Agyaman na maawatan na. Hangam, kabailam ka di matlaan ti ang maneho. Wan, kabaulag. Saan ka amadanagan? Agan-anad kay ti panagmaneho, ma. Mm, San abali amarabyan ka?
Basta makasangpat ka na sayaat. Nagrabi kayo na imawag, mama. Nabartig ni Patrick kasi mangpad. Di ba't lang na ka man? Talaga day ta lalaki. Agad, anya timbartikan na. Gapo ka no, iti pa nagsubangyo. Nasakit tinagam na, tas ikalang ka no. Yan nakarbangan ng agselos. Kasta ka no timbaga. Talagamat, mama. Siyak lang tirumbang ngagselos. Inawagan ta ka di, tapno sa langadan da. Ha? Sige, mama. Inton bigat laangan ngagsarita tayo. Masurunak man. Kaya't kukumanti maturo. Nakamirug-rug ka, bigbigat. Nagapakay sakit kan Patrick itirabi eh. Masurunak kini bakit ay ta, papa. Makagura kan sakit dit agbali nakatugangam. Inawagan nakit din arabrabi. Tapno sa langadan nak abasol ko kano no apay anagbartak ni Patrick. Kapula, kasaan kami ang nagkinaawatan itirabi. Ay, nawindi aya. Awan sa di tao, di mo kagura. Di makunak, masirib ni Patrick. Nalupoy lang tinagam na. Ngam, at dabasol mo. Saan ko akayat amangag ti panang babalaw yung kanyak, papa? Na, hindi. Ay, gusto na! Itakay malangan! Ay, awan mo, Wendy. Masigurado no saan ka ngagbalbaliw. No saan ka amang ipirpirit. Hindi ka amon no anya ti pagtungpalan ti relasyon nyo kini Patrick. Ha? Agbabawi kanto nga tagam na ladawan ti amin. Pasensya ka lakumaan ka ni Wendy, Aida. Ura siya nga ba sa nakipitpirit? Adamot basol ko, Liberato. Nung apay nginawagak pa lang amin. Sa bali, tinagawatan ni Wendy. Saan ko mata sinalangan? Ayan nga ron ni Patrick. Adamiting da kadag investor iti hotel nga si Dagtimol. Ang mga dumalanton, no may dito opisina. Sa nabali. Ura ita dua tamat ti agtulag iti pa nagsugpunta. Makamon dagiti agayan ayat amang resort iti problema da. Sika lang tur urayak, Liberato. Nakasaganan ti kwarta. Uray saan pa'y laang nga mamatgan ti kindaw dagiti empleyado ang maingato ti sweldo da. Oh, ada ka matgayam iti dayto apaskan, Jamila. Ah? Saan ka analasin na dagos, ha? Nagpintas ka iti dayta abadong. Agyaman nak. Nabinpintas lata ni Wendy. Ah? Oh, apa yan ang pamulanglang kay Timbaga? Pudno ko Timbaga ka. Kan Patrick, masapol at tinobyam ti makitam lang ang napintas. Ala, agin inom ka manan iti ara. Ah, kadwat dagiti investor adim maray iti dayto apaskan, Jamila. Ah, ni Rexon dayja. Sursurutan kan samat. Ingkuyog na ni Mrs. Rabara. Kat naawis pat siguro ni Rickson dito eh. Ah. Patrick. Ni Wendy. At dapat ito apaskan. Nagpintasan na buya. Ah, Ganyan mo at talaga dayto'y ababae? Ha, Patrick? Walo, anya? saan ka kumanga giskandalo? Kan, saan mo aron ba nga pagsilosan ni Jamila? Saan ana igagara ti panagkita mi iti dayto apaskan? Pudno dayta, Wendy. Ingkuyog na ni Mrs. Rabara iti dayto'y apaskan. Ah, excuse me. Paypayapayan na ko ni Mrs. Rabara. Hoy, sika babae. Saan ka bastos, ha? Madama pa ilang kasarsarita. Wendy, saan ka kumanga giskandalo? Kababain. Lading itak, nga masapol a panawan kayon. Ano awan tayo na ko ba dito eh? Kinumpakan, Patrick. Wendy, agkalma ka kuma. No kahit mo agkalma ka, panawan nak. Amangan no sa anak ama katubal, mapangkuguyod-guyodin ni Jamila katungpa-tungpa kiti sa wanam. Saan mo apagimunan ni Jamila? Agayam kami laeng. Ay,
Anya, panawan na ko na. Sige. Umalati waklangan iti sa bali alamisaan. Sino ti lalaki nga masidag ka ni Jamila? Ni Rexon? Magagaran ka din para iti sumaruno at twist iti istorya tayo. Ngem, sakbay nga ituloy tayo, di mo kumaipanubos ang malabsanan da ka dagiti sumaruno pa nga episode. Isu nga, ag-subscribe ka anta ang mga may panggapkeng kan, iti sumaruno ngayon kami patangatang. Sangpit ko lang dito balay. Tarong kami tiniasikaso kay opisina kaya nag-traffic. Adaga ka dititan? Uy, papa, ang makapungtutang. Yak magustuhan din nakita ka, buya. Oh, kanya man na nabuya. Agasan nyo, nagmayat lagi din, di pa nagsarsarita da Patrick kan Jamila. Sino ang Jamila? Di gayam ni Patrick. At tapag asaan dala agagangay nga gayam. Agaawan day ang babae tinaubyak. Anya? Agsilsilos ka man ako na akon. Minamasid ka ni Patrick ang babae pagsilusan. Gagangay na ito tanigusyante. Papa, ta kayo matlang umay dito eh. Pumanaw akon. Sige, tamad lang baya kon. Naimbag sa anak pa yung nakasukat. Ngamsang kapaya pumanaw. Uray na. Karugrugi lagayam ti Baskan, Patrick. Naimbag sa anak ka na traffic. Ni Wendy. Diyak na puutan apin manaw, papa. Diyak ngamin mapanawan dagiti sa nga ilik nga investor. Akadwak nga may iti dayto apaskan. Kat, napatpatagdangam, tinobyam. Sandak kumakagura, papa. Pinanawak ni Wendy itay. Ngamin, impang tana nga agi skandalo. Gabo, tanagsilos manan. Kahit ko makita, dayta Jamila. Ha? San mo't lang na malmalpas dayta problema yung nagnobyo. Iswa ka sa ritakman. Wendy, anya tinapasamak. Apaya kas tatilangam. Talaga makapungtutang mga. Dito'y balayo ti imayan. Tama nga na jak makatupal kat. Ti katulong mi ti pagipapasak. Siyak timbaon ni Papa Adumar ay iti paskan. Nakita-kit din ni Patrick ang makisarsarita iti dayjay a Jamila. Anya? Panagkunak. Saan lang agkayam dayjay? Adalakit ti relasyon ta. Ambisyosa maday jay ang mamirmiraot. Sana mabalin nga iso timang dadali ti relasyon nyo. Akalma kalaan. Siyak ti makamo makisarita iti day jay a babay. Kumuyog kada kayo inton mapan kayo jay balay da mama. Kaya't ko atong paan kan pungot-pungutan ni Jamila. Si kagayam ni Jamila gayam ni Patrick. Amamog ni Mrs. Rabarang amam. Naibaga ng rod kanya kita'y natalyaw na kami kini Patrick nga agsarsarita, sir. Maragsakan na kamakam-amo kada kayo. Nabayag ka din nga gayam kayo kini Patrick. Idi agad-adal kami pailang iti kolehiyo, sir. Masaludsod ko man. San ka diya nag-araram ka? Saan, sir? Agayam kami laang. Kan sa anak ama ikaring ayatan na. Nano mo aklaan? Makita ngagpaiso iti langam napintas ka. Sino gayam ti lalaki kasarusaritam? Iso ka di tinobyom. Ni Rexon Bayjay, sir. Saan ko anobyo? Agar-aram pailang kanya. Saan ko unay ngam-amo ni Rexon? Ni Patrick tadada makam-amo king kwa na. Baknang kanwa ni Kursyante. Agam-amo da kano. Agam sigon ka ni Rexon? Saan da kano nasingad ka ni Patrick? Ang mga nusan lang ni Wendy nga anak ko ti agsilsilos. Uray nga ta ni Rexon. Awan tiga po nang agselos da. Agayam kami lang kini Patrick. Ano pa iti kahit kong ibaga? Nga masabol nga agsublikan itayan ni Mrs. Rabara. Ada sa bali kapag saritaan ta Jamila. Agpasyarak to yung opisina yun. Agam na sa isaya at paano si kati agpasyari yung opisina. Tada na patag may bagaking ka. Awanan ka itibayin! Mama, anya ka dati mapaspasamak kada kayo. Apaya tinong padak mo tan.
Inuna ako ni Wendy amang tungpakan ka. Makasangsangit ni Wendy, gapoy tinalaos sa pungtot na. Sakbay ko mga agpungtot kayo, mama. Nagdamag kayo kuma. Naira na laeng ang nagkita kami kin ni Jamila iti dayja paskan. Insurot ni Mrs. Rabara, abos na. Kat, naskan ka di akasaritam? Naimbag ko mano saan na kayo nakita ni Wendy. Agpudno ka man kanyak, Patrick. Anya talaga ti relasyon nyo iti dayja babae. Mama, agayam kami laeng. Agayam, laeng, at talaga, wano ada na limad a relasyon nyo. Awan, mama. Kasladyak mamati. Agululbud ka. Adda ka di pa nagayat mo iti dayja babae? Nabanogak, mama. Kanrabeo na yan. Masapaak pa ya sumrek iti opisina inton bigat. Apayasan mo asong batan ti salutsod ko. Anya at talaga ti pudno, ha? Kumarkaron ti panagimon ni Wendy kini Jamil. Amkak nga mangan niya ti aramidan na kangkwana. Angam, ad amariribu ka na kinirekson. Numabalin, kat saan na akayat nga adaywan ni Jamila. Oh, anya day to'y amarikrik-nak. At tinasayaan, awagak man kit din ni Jamila. Barang nakaringpay. Masapul alikli ka kung timapan ije balayda. At ta, agriring at cellphone na. Patrick, nakaawag ka man? Jamela, pasensya ka na. Nasingakan samad. Ang masapul ang makasarita ka. May papanitian niya? May papaniti panagim-imon ni Windekan ka. Naimbaglangan, tanaanawag. Anya gayam ti imbaga ni Papa Liberato ken ka? Saan ta na pagsaritaan day ta? Awan ang yaman na kanya tay jay. Ni Rexon nga rin ti pagsaritaan ta. Oh, anya di may papan ka ni Rexon? Amo ka nadlaw mo hadad ni saan nakakayat na sinaan? Kas iti imbagak ken ka, Jamela. Adaywam ni Rexon. Please. Ngam Patrick, saan ang kaskarina maliklikak? Saan ka kadi amadanagan? Amok tera aramida. Kaya't nakailiklik ni Patrick kini Rexon. Paano katsak maawatan? Saan namat nga iba gano'n niya tiga puna? Ay, tsak kaya't apanunutan. Adan nobya na, katagpatingga kami lang itagkayam. Kinapod na, kaya't ko kumanga kliniklik kami, tapno awan tiriripok. Saan arumbang na ito marikliknak? Saan ka maikari? Ad dala ang nairurumanak ni Nana Aida. Kan sigurado, makaungat lakit di kanyak ni Wendy. Nana Aida, niida kayo matgayam. Naimbag abigat yun, Nana. Ubay kayo, dumanon kayo. Ano sa inyo lang ti kinano mo ti balay mi? Sino tinamnamaan? Ni ka di Patrick, ti amo madumteng? Awan tinaimbag abigat kanyak. Kanjak pagtatakunan ti umadak iti balayo. Kahit ko nga daywam ti Patrick, deta lang ti umay ko'y baka. Saan kayo kung mga panunot iti saan anasayaat? Agayam kami lang kini Patrick. Uray gayam laang. Saan ka maikari? Mano agatan ti kasapulam, tapno liklikam ni Patrick? Ha? Diyak kaya ta si Katya adda apagapaan dak ni Wendy. Gapo ka dita na kuray payaklaan. Nababanti pagkitkitaan nyo kanyak. Nana, saan ang akaruprupa iti kwarta? Awanan ka iti bain! Wendy, awan ka po natong paanak. Agparbang ka kuma. Adda ka dito'y balay ni. Awan ti bibiyang ko. Kabailan kayo bayadan. Wendy, impatanak! Wendy! Patanak! Wendy! Apay asaan kayo ang mamating awan relasyon mi kini Jamila, mama? Agayam kami laang. Saan arumbang day nga inaramid yo?
Rimaot kayo kit din. Kat babalawan na ka? Uray gayam laeng, saan amay karikon kaday jaya babae? Nalabas kayo umot, mama. Gapo iti panangisakit mo kini Jamila. Agatap ni Windy, asaan na agayam ti pangibilbilangam kan kuada. Mama, denggandak ko mamat. Gapo iti inaramid yo. Inruruman nyo. Aniya, katadada ka nunungam dadya babae, ngam tinubyam? Da kayo timangkan kanunong iti mading aramid ni Wendy, mama. Saan anasaya at ti panang panuinuyo ken kuana? Anak kalaeng Patrick. Awan ti karbengam amang supling iti kayat ko nga aramidem. Maawatam? Mama, saan nga amin nga banag? Ket maiturayandak. Sa anak a robot. Sa narumbang da diyang inaramid mo, Windy. Imbabain mo ti bagim. Rimaot ka iti balay da Jamil sa dinang rambay. Mabalin na ka ngay darom. Di, idaron na, no kabaalan na. Diadal ka! Baknang ka! Sa narumbang at tinutupam. Sa naku mga inunaan. Kat, anya ti aramidan niyo, papa? Kaya't ko aga sarita. Kinasarita kon, idirami. Mapanak to di opisina na. Wino pa ayabak, di opisina. No ayapan niyo iti opisina yo. Tiyak pa'y la umayag trabaho. Inaklaan kasarita ni Mama Aida. May pagap itinapasama kitay. Ni Patrick kumati ka saritam. Tiyak pa'y la kaya't akasarita, papa. Ang mga no sa anak ang makatupal. Dayta! Dayta ti paglaygam. Ngam sa kantulag balaw. Intun mapukaw mun ni Patrick. Agya mo nagtapin at gam di awis ko. Nadya ti kahit mo amirindan. Agpa-order ang iti sekretaryak. Agyaman naglangan, sir. Sa anak nagbayag, ado ti agur-ura at trabaho. Saan ka matanagan ka ni Mrs. Rabar? Impagada ka kengkuana. Ipagpakaunakon keng ka. No saan anasayat ti panagsarita ta? Kasaritak ni Mrs. Rabar. Kay pamuspusan na ka amay kat iti trabahom. Anya? Apay mo sapul nga aramidan niyo dayta, sir. Napatag ti pagragsakan di anak ko. Diyak kahit asik ka ti pagapapan na kini Patrick. Iso nga daywam. Anya? Agayam kami lang. Sa anak amamati at agtungpal iti nalablabas ng agayam. Ti relasyon nyo. No dayta ti kayat niyo, sir. Okay. Liklikak ni Patrick. Naimpagtanadanan kayo pa ilang dito'y balayo, mama. Dak pa ila kaya't makita ni Patrick. Wendy, siya ti makamu kini Patrick. Basta, saan ko pa ila kaya't akasarita? Saan tayo napagsaritaan dayta? Awan gaya, mama. Kasarita ka na ni Papa day a Jamila. Tapnoan niya. Tapno, adaywan na ni Patrick. No saan pa lang agnakam itinapasama kitay. No di na pa ilang liklikan ni Patrick. Jak lamon. Anya ti aramidan niyo, mama? Ang nguyo? Agda na panunot ko nga aramidan. Tapno aginat tayo ta. Itay pa'y langaw awagak ni Jamela. Agriring ti cellphone na. Saan nakmatasungsung batan? Ay, kagura naksamatan. Gapo iti inaramid da Wendy ken mama. Ay, padasak man ang awagan. Aday ta. Agriring ang ti cellphone na. Apay ngay nawagan nakmanan, Patrick. Imbagakmat kan kaaliklikan na kon. Kagura nakadi. Gapo iti inaramid da Wendy ken mama ken ka. Saan kan akayat agayam? Anya? Ang amom akasapulan ka. Ngam saan ka akasapulan? Kaayan-ayat ti kasapulan. Isungay ka kon iti gundaway ni Rexon. Saan? Jak ipalubos. Patrick, apay kumasaan mo ngay palubos? Gayam ka laang? Saan mo atingal ti biyag ko? Saan asika ti magdesisyon iti kayat ko aturungan ti biyag ko? Karbagak mo ti agragsak. Saan ka nga agragsak kini Rexon? Agbalin lang akalbaryo ti biyag mo. Kaslam amo
amom launay ni Rexon. Jamila, no talaga nga ibilang nakagayam. Denggenak, kan damagag man ken ka. Ay ayatum ka din ni Rexon. Oh, aping agsinay ka. Okay. Ikarigatak nga adaywan na Rexon. Ngam iti may sa kondisyon. Adaywan nakmatan. Anya? No talaga adi mo kaya't anariribok ti biyag ko. Adaywan na kon. Ang agayam ta. Patrick, ada pagpatinggan di pa nagayam ta. Lalaki ka. Saan ka kumamat nga agbalin analupoy? Anya? Magagaran ka din para iti sumaruno at twist iti istorya tayo. Ngem sakbay nga ituloy tayo, di mo kumaipanubos ang malabsanan da ka dagiti sumaruno pa nga episode. Isu nga, ag-subscribe ka anta ang mga may panggapkeng kan, iti sumaruno ngayon kami patangatang. Maragsa na kiti day tangay naramid yung papa. Ang nasaysaya at kumapay nung kasarita yun ni Mrs. Rabara. Naikatanalangan ni Jamila ang empleyada na. Imbagag daytagin ni Mrs. Rabara. Masayangan ka no. Amang ikat kini Jamila. Mapagdalkan ka nagagat ka no ngagtrabaho. At napatpatag ka din ni Jamila nang ti panaggayam yo. No saan nga inawat ni Jamila itinjaya ni Mama Aida kenkwa na akwarta tapno adaywan na ni Patrick. Dini Mrs. Rabara la kuman ti injayaan nyo papa. Sobra mo ta kinaulpit daytan. Naragsakak itimpadamag yu papa. Makagura ak takasyan nyo day jay ababai. Ngamom la kumatipod nga agapo na akayat kan aliklikan Patrick. Mabot nga agapo itikin na po itinakam mo. Katatataalumok ng tiriknak. Saan la nga si di marikriknakan ka? Ay ayatan ka. Saan la ang akas gayam? Saan arumbang dito yung marikriknak? Gaputan nariribok lakit itibiyag ko. Makaanayan nga agpatingga tala nga aggayam. Patrick. Nagsayatan, taki nasarita ni Liberato dahi jay babae. Ngam nasaysayat pa'y ngagpaisunod katanlangan ni Mrs. Rabara. Dahil na nga rin ti pakasurat kini Papa Mama. Maasyan kit din kini Jamila. Anya? Ang taamok apamuspusan tapno madadaal ko ti biyag tay kaya babae. Kasano? Diyak pa'y lamay bagaday ta Mama. Magintut kayo tulaing. Anya? Sige Mama. Bye. Bye. Anya nga tati pang panunutan ni Windy. Patrick, itay ka pa'y dita? Timuyo ka ngagpaiso ang nagawid, Patrick. Nga ba niya dito ngararamidam? Nasakit tinakam ko, Mama. Pagkaykaysaan da kami. Tapno agin na dayo kami kini Jamila. Kat agayam kami matlaan. Kasar-sarita ka, sung batam diya sa lutsot ko. Mabit lang, Mama. Kasaritak ni Wendy. Agung at tumanunod jak masong bata na dagos ti awag na. Hello? Patrick? Among ka di na sino ti kadwa kita? Ni Rexon. Anya? Sa dino tayo nyo? Ladingitak. Diyak mabaling ni baga. Agawid kan. Adaywam day ta Rexon. Pay amadanagan ka launay. Kaya't ko atulungan ni Rexon tapno manobiyanan ni Jamila. Sige, bye! Wendy! Wendy! Saan amabalin day to eh? Ayan papaspasamakan ka. Nabuungan na kita. Kan pa pa nagpailaan. Saan ka narumuar? Lading itek ngam san nakakayat asong batan ni Wendy. Masapol amaamuan tayo. No sa dino ti ayan da Wendy kan Rexon. Ang mga noan niya ti dakas ang mapasamak kini Wendy.
Ni Rickson lang ang dawagan, Patrick. Awan ti amok apakakuntakan ken kuana. Saan kami anasingad? Awan gayam. Di mo gamdan nga awagan day di babae. Kinasarita kon aliklikan na ka. Ang papa... Mabit man lang. Matanagan ka kadri may sagmak ni Wendy when numabuteng kababaan iti tulong na kat manupya ni Rickson day jagay mo. Saan dak ngamin ang maawatan, papa? Saan nyo nga am mo ni Rickson? Anya ti masapol amamuan may pagab ka ni Rickson? Lading itak, papa. Jak mabalin nga agibaga iti saan ko akap-kap na kan. Matlakayam. Agdwa-dwa aknuan niya talaga ti adda di panunod mo. Nasayatak, Patrick. Aglalo no pakasiknan ni Wendy. Agalwad ka kaniya. Oh, papanabon. Agawid akon, papa. Barang maawagat tumatlaan ni Wendy. Kat mamuan no sa dino tinagsarakan dakin ni Rickson. Masigurado nga agawid kan? Mamuak tumatlaan kini Aida. Saan ka nga aramid yan alda? Apagapaan nyo kan Wendy. Ni Wendy dumawag. Anya nga pati bagana kanya. Hello? Among ka din, no? Sino ti kasangsangok iti may sabar, Jamila? Ni Rickson. Ha? Kasi ka ti pagsarsaritaan mi. Talaga ngay ayatan na kalaunay. Nakasagana ka no, amang ikasarkan ka. Ay, nagkasat ka. Nabaknang ni Rickson. Nagaduan negosyo na. Agpiyang ka na ng ay, Jamila. Nagbidot kay ti panangrukod mo iti kinataog. Sa anak nga grupo pa iti kwarta. Ngata? Wano ni Patrick Tigapuna at di mo kayak ni Rickson. Pangaasim, Wendy. Mamati ka kuma. Agayam kami lang kini Patrick. Diyak kagawan ni Patrick kan ka. Siguradwang landay ka. Katapno mamati ang masapul ababaan kanya. Manobya na kan ni Rickson. Saan anas kan nga aramidam dayta? Adabukod ko panunot. Awan ti sabali ang makaiturong itibiyag ko. Dandani ako na disgrasya. Gapo iti panagdardaras ko. Awagak ni Jamila. Kung saan nakasungsungbatan. Asino nga tati kasarsaritan? Iso kapilitan nga mapanak iti balayta. Masapol akasak. Ni mama. Awagan na. Sungbatak na ta. Mama. Sa dino tayan mo, Patrick? Agawid ka. Apay rimor ka pala kami. Ada ako nitidalan ko ang agawid. Nakasarita yo ka din ni Wendy. Saan? Apay? Kadwa na day Rickson. Kandiya. Iso ti awagan nyo, mama. Pagawidin yon. Saan arumbang ang makipagkita kin ni Rickson? Amangan no anya ti mapasamak kin kwa na. Naimbag ta sinong batan nak Wendy. Nagapo ni Patrick ija balayo ket nakasarita na kanon ni Liberato. Agpaiso ka di akaduam da Rickson. Agawid ka kanon. Kuna ni Patrick asa narumbang nga makilangan ka iti dayta Rickson. Taapay ka no? Saan nakakayat ang manobya ni Rickson ni Jamila? Kabutain ayatan na. Nasaysaya at kumano na kayo nga gaya na yati ag sarita. Ngam saan mo kanong matasungsong batan ti awag na? Inawagak ni Jamila, mama. Sige. Ituloy ko ang kasarita ni Rickson. Pagtulagan ni, no kasano ang matulungan kan manobya ng ni Jamila. Jamila? Oh, Patrick. Nagrabihikan ngayon, May? Saan ka diyan nagsaritaan tan at saan ka nagkita, Pay? Ang mga nung amuan ni Wendy daytoy. Awan ni Wendy iji balay. Kat aging ka kadagitoy. Kadwa na pailaan ni Rickson. Ha? Jamila, dakas ti pangpanggapan ni Wendy.
ti kabutang ko. Amangan no iso ti maisagmak. Anya ti kayat mo asawan. Uray anya ti ibagbaga ni Wendy ken ka, Jamila. Saan ka dumngagken ko ana? Saan ka mawatan? Kandi mo sinumbatan ti saludsod ko. Pag-imunan na ka ni Wendy. Iso akayat na ka nga isagmak ken ni Rexon. Patrick, apa asimrek ka diti kwarto ko? Kinid daw ko ti pamalubos ni Papa. Asumrekak diti kwartong. Gaputanas ken nga agsarita ta, Wendy. Saan arumbang anak ipagkita ka ken ni Rexon? Agimon ka, tinirekson? Amo, asan apara kanya? Ang para ni Jamila. Nagbidot kay ti panangipapan. Aggayam kami lang ken ni Jamila. Ulbat! Wendy, Kananin niyo Tinungpanak pala ang sarita nga gayan ayat. Saan kayo ang makibiyang, Papa? Problema mi kini Patrick detoy. ikarik Papa. Saan ko atutupan ni Wendy? Sige, nasayat no kasta. Denggan na, Wendy. Di mon ulitan ti makipagkita ken ni Rexon. Saan nakamalapnan? Masapul ang mapukaw ni Jamila, iti imatang mo tapno mabukodan ka! Jack kaya Umanaw ka, Patrick! Saan ka pa'y akayat akasarita? Sa dino tinapanam manasapa. Sika ti mga aramid iti pagapapaan nyo ni Wendy. ijay balay daw Wendy, Mama. Kinasaritak aliklikan na ni Rexon. Kat nagapa kayo manad. Ni Wendy lang tinangapa kanya. Kat tinungpanag. Aniya? Ngamsaan ko at tinutupan. Tadakkal ti panagbayin ko ken ni Papa Liberato. Ulitak manan nga ibaga kada kayo, Mama. Kasarita yo kuman ni Wendy. No anya la uli ti kabuteng mo ken ni Rexon. Mama, ado ti dakas ang madamdamag ko may panggap ken ni Rexon. Kat amangan numapay iti tarigagay na ken ni Jamila. Kat amangan no ni Wendy ti pagikaruan na. Panagkunag, kaya't nakangailiklik kin Rexon. Isong isardeng mo kumanday tangar aramidam. Saan, Papa? Masapul ang mapukaw ni Jamila, babaan kini Rexon. Mapukaw? Numanubian ni Rexon day kay ababay. Saan laki di nga ipalubos ni Rexon ang makapagsinangid daki ni Patrick? Ngam, kasanon no si Kati pagikarwan ni Rexon numapahay kin ni Jamila. Kasapulak ti tulong niyo, Papa. Baliwan niyo akasarita ni Mrs. Rabara. Ay, may ramraman akpaigid din. Sige, ngam di mo ituloy ti panggap mo. Dagamin ken ay dati makam mo iti amin. Naimbag tayo may kaniti opisina Liberato. Awagak ni Wendy ngam saan nakasumbatan. Kinasarita kinay bigat. Ngam sanak ng taltalag. Kasanod no pumayso timbaga ni Patrick, ani Wendy ti pagikaroon ni Rexon, no mapaay iti panagkaram na ni Jamila. Pag titinulungan tayo alapdan, kasaritang mo ni Mrs. Rabara. Uray siya kung di mang ditigatad, ngitad na kini Jamila. Tumulong nga. Nayunak tigatad, ngayawat ni Mrs. Rabara kini Jamila. Siya kung di magamoy ti daytoy, Aida. Injayaak iti kwarta ni Jamila idi, ngam pinagkadgadandak. Kasarita ka na yung bag ni Mrs. Rabara. Nga aramidin na amin na pamuspusan, tapno sa napagkadkadan ni Jamila. Wendy, anya ti paypay ko kanta? Apay, ang mabutbuteng tilangam ha, Jamila. Adayo, anapin pintasak ng sika. Noon niya tinakita ni Patrick kan ka. Saan na ko man ang pagimunan? Agayam kami lang kin ni Patrick. Napot na dayta. Apay, adi mo aklunan na Rexon. Guwapo kan baknang. Wendy, Jack ay ayatan ni Rexon. Saan aga po tabak nang kat aklunak matan? Gapo? Tani Patrick kay ayatan saan ka di? Saan apod na dayta? No kasta? Sumurot ka kanyak